Ошо залда менің өсін бик толқынланып, бик күйіп олтырусы кешім бар. Ул иң якын кешем, әсәйем. Киләһе йырымда әсәйем һиңә багышлайым, кабул итеп ал. Барыгызга ла күңеленә хуш килгән йырым әсәйемә. Қанду бастар мұңлы хайрағанда әсәкәйім миңе яшьле күлдәреңде төбәп қалдым мине оҙатып юлыңа әсәй һағышланма әсәй аҡлай Бұл сәскәләрем һиңә, күп рәхмәт һиңә. Мин яратам һине. Рәхмәт. Рәхмәт.